Di mangê ma, zobîna taba çin o, îdarê ma îşte 65 liganî esta, o kadar. He. Eke ki bî usar ne vas mas top kenê, tar mar top kenê, wen horê. Her çi esto ama îske top kîm, ma top nîkîm, raver ma ardêne, nika nîşkînîm kon gerîsano şîm, qorim deceno, yê qorî deceno, rahatsız o, zerrê xo masayê nîya, dogul o ti vanê. Nika nîşkînîm, kilam nîşkînîm, vallahi nîşkînîm ke îdarê xo bikîm. Vano biroşîm, en anî di mango ke biroşîm ma çi borîm, dumo ma nêcêr. Ka kenger bin ra oncena? He, ma bin da, eke tenê bibo. Sima xo rê darê dayê ney vecêne, nikay vecêne. Seke vore darê wê nîya qickek bî, hînî daha rind asnê. Ha, telînê. Nê tenê bîyê girs. He, tenê bîyê telîn nînay. Nika tu nînû top kena? Se kena pak vazê? Nînû top kenê, nîya kenê pak, kila xo pocenê wenê ya. Nîyay wenê, nîyay werînê. Kenê pak pocenê ke. Hama hendo ke zaf telî, aha. Çırpmış ke. Hanî ma bîlî kerdêne pak werdêne ha. He, hanî. Na wa çik çik top kenê, kenger top kenê, zof çik çik top kenê? Savile esta, gulke esta, kila xo. Esto, esto, guruz esto, hêgan de, neler esto ama wer çin o. Kes çin o. Doman momanê ma şî, ma bîm guhît şîm, daha nîşkînî. Tê serre kenger pak nêbena, çırpmış kena kardî. Nînû kena pak, kena hurdî, şuna, awa girayî de pozena. Heya. Ha, badna? Nîya teze kila xo. Ha, nîya zaf hurdî mebe aslında. Mesela wertê de ha nîya letik nînay teze. Letik bes o. Yî baxo girînî. Ha, nêbî. Milet ano poceno keno dolabo. Tardî ke, kengeranî ke. Keno dolabo weno. Melmeketana yenê benê melmeketana. Kardîya xo çiqa tuza wa way. Sê tuzu tereno. Ama tawa nêzon. Tawa nêzon ez. Emerê ma boşena şî. Ma boşena şî. Dênî. Sik çiqa rindê kî. Vanê seker hastalığı rê rind o, nêzo hî vanê kila xo. Her çî rê rind o, no têde îlac o ama îşte xebera keş çin a. Nika to nînû kena pak, zimistanî kena dolab ya kî? Nê, eke bîşkî pak kerê, werdena xo rê bêrê, zimistanî lazim nîyo. He, îyê ke zaf benê kenê dolabo zimistanî wenê ha. Milet ta îyê ke wayirê mordemanê xo rê zaf anê. Hîsê xo çin o. Nika so dolabê nî melanê binêno, nika kerdî pir ha. Milet zaf ano. Ano keno dolab. Hanî setî vanê nîya zaf rind o vanê, seker hastalığı rê sitê nîno. Vizêr destê mi ginaya min, bî sim û şeşî çalmîsê eminî kerd. Da canê ma nêmando kila xo, gino kotî gonî yena, beno şa. Da ma de xêr çin o. Xêr çin o kila. Zaf cênî de hêla nefes danê ancenê. Se kolay ya? Kolay, kolay. Ha, cênîka nîyanêne se kenê, na pasaxlîya nîyanêne. Nê, nê, ma tu kar gurî kena, emektar a. Kar gurî. Mangu de nêyadena, se bikirî to? Kar gurî kî wala kar gurî. Sik. Saldırsa kur. Derdê ma nêreyenê kila, bitmez. Ma ban viraşt, 72 de, ez 70. Ha, dirka. Isırgan otu.